Karbi Anglong Autonomous Council ke lig nangle podok doga por ahut rachari asong atom methanga song jakong kachabak lang asai deng pon bomlo. Nason si BJP Nomati Constituency hin pensatami pini denarong pathu aklamalong armu kachabak lang amai padopon. Lakha kretrok Nomati Constituency angkang Jasimet ningkan pho angbong MEC mate KAEC Deputy Chairman Rite Singh Hipen ke claim kedam lapenan parta armu kachabak lang amai padopon. Labang su Nomati Constituency BJP Mass Rally amayalong aluhisar po aman pen KAEC CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen bridge kimi lapen mini stadium pen danglok penangan scheme setami ing pupon lo. Pinil tu kami ladak tim ben ladak dalam pathwa kelam sudah dalam Nomati Constituency lo pinil ladak Nomati Mondol Committee tu ben cepat di ponsi lapen ladak lokal MSC reducing cepat di ponsi BJP Mass Rally labang so amei padopon labang so amei long tu Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram CM lapen tim Karbi Anglong sudah cetok dulu lapen penangan BJP claim BJP workers tu kami kaprek police station ben pinil nak cetok dulu lapen kaprek congressman PLC lapen SDC asong pensename pini labang so melong BJP asong long anin kihang aja ni si alang itu nan cetu tu ning non make lalu nil amuluk pini suri ini ketom sosial amuluk pini nang cetong dulu non ke wangji KAEC kiliga hut Nomati arara tum setame methanga long rilong pat kapaching thurji aphan BJP aphan ke ong dunga vote pipensi pahai nang pupusi KAEC CM Dr. Tuliram Ronghang pen mayalong ningjepong Bangso ahut Congress APHLC lapen ASDC asong pen methanga song aphan aning kache theka viajok pini BJP asong along chepa opdunsi KAEC Deputy Chairman Rite Singh hi asai katiki apidong abirialong paong duntulo PFJ saya toa laso pangrung pet lapen ke akape political party pen je open Congress pen akape political party je open ile tong BJP a party me send ko laso ke teng pon amai long langra pet small scale industry chairman mate deployment le ile tong baching honai Bida Singh le rakhe hai News report Bikram Teran Karbi Anglong live